omkhulu kangaka ukuba sizoba khona endlini yakhe sizokhonza singabantu abatsha baseTanzania West. Kuyinyhweba enkulu ukuba sizoba sendlini yakhe ngoba nomzuzu esichithayo endlini kaThixo ubomi bethu buya kutshintshwa better than indlela ebesikade siyiyo. Igama lenkosi makubongwe. Ngumzayiya, ndingumntwana wenkosi Zolonza Mxolelwe. Ndimthanda kakhulu uYesu oyiphethe kakuhle impilo yam. Sinenyweba ukuba sisindiswe ngexesha esiphila kulo, ixesha eli-strange kakhulu apho yonke into ivumelekile and futhi akho nto umuntu afuna uyenza engenawuyenza kwinto asiphila kulo. Le-advanced ngendlela esisimanga and futhi uthi nobana u-entrustwe ngumntana omncinci kwii-responsibility zakho, kufuneka elona xesha kufuneka uthanze kakhulu leli asiphila kulo. Umntana wakho angakujikela athi ngokwezelwe eyinkwenkwe athi yena uyintombazana, athi ngokwezelwe eyintombi athi yena uyindodana, and such is a time esikhona. And futhi eli xesha ndiye xa ndithetha ngalo lelona xesha that requires us ukubana sibe devoted in prayer. Uba likhona ixesha eliyingozi uba umuntu aphile impilo andazi zathi ngathi yintoni, okanye mhlawumbi uba kukhona ixesha eliyingozi for laa nto sihlanga uthetha ezintweni ubana ulale okomqalo uqalwe ithini laa nto ithini into lelona xesha eliyingozi futhi uthi that leli siphila kulo. Ngokangoku you cannot afford ukulala okomqalo uqalwe kwareni. Ngeke ukwazi ngoba lixesha elinzima kakhulu. Imzuzu nomzuzu we need to devote ourselves in prayer. We need to seek ubuso bukaThixo so that sikwazi uunderstanda nokubona ukuthi yintoni uThixo ayenzayo, yintoni uThixo singayenza, ngoba siyakholelwa kwinto yokubana for each and every person uThixo une-assignment ambizele yona. Bazalwane, akayeke ukuthi asibizele apha kanti sibizele uba sizosayina umasingcwabane ukuze sithi sakufa singcwatywe yile nkonzo ibe yindumasi enkulu sibe singena-impact, okanye mhlawumbe singaqalanga kwa ukuyifunqula eyona nto uThixo asibizele yona. Uba kukhona into eyakuba libhadi ekuphileni kwethu ukuba siphile ezi ntsuku zingaka siziphilayo zininzi, siziphile outside eyona mandate uThixo asibizele yona, futhi sikhule nasenkonzweni and occupy all the positions enkonzo ezikhona. Mhlawumbe side sihlonitshwe ecaweni ngoba abantu becawa bayahlonipha, but sibe singaphandle kwenjongo kaThixo yokuba sisindiswe. Igama lenkosi makubongwe. Ndiyathanda nje ucela imithandazo kule weekend sibheka eBhayi kule funeral ekhona apha yomzalwane wethu esikhonza naye. Ngoku kula Bhayi kunento ye-shooting mosekhona. Siya kwi-funeral enjalo kudutyulwe omnye wabazalwane bethu brother wabazalwane bethu esikhonza nabo, so Saturday in the morning siyakhona. Sicela ndithathe abazalwane ndithethe emithingeni kwezintsuku ezidlulileyo ndanexhala ngoba kuthiwe kufuneke sinexhala uba kwimingcwabo yabantu abadubulanayo kuba khona loo dutyulwano kumjokelezo nabemoto kudutyulwe. Kodwa ke bathi ke noko isimo sikonjalo but le nto yodubula leBhayi inintsi, so siyacela ukuthi we remember abazalwane bethu kwelaa cala emithandazweni. Igama lenkosi makubongwe. Masifundeni bangcwele sizokhululayo. 1 Samuel chapter 3. Samuel wokuqala isahluko sesithathu. Mhlawumbe ke sifunde uverse 1 siphele kuverse 8. Moya wakhe enhlizweni oyesiba ufakaza moya wakhe
1 Samuel chapter 3, verse 1 to 8. Verse 1 to 8. Yes. Ke kaloku umntwana uSamuel wayelungiselela kuYehova phambi kokeli. Ilizwi likaYehova laliswelekile ngaloo mihla. Kwakungekho mmono osukileyo. Kwathi ngaloo mhla elele endaweni yakhe, amehlo akhe eqale ukuba nomnatyazo, ukuba angabi namlomo. Singekacinywa isibane sikaThixo, uSamuel elele ebhotwe likaYehova apho ibikhona ityeya kaThixo. UYehova wambiza uSamuel, wathi yena ndilapha. Wabalekela ku-Eli, wathi ndilapha ngokuba undibizile. Wathi yena andikubizanga. Wabuya uyembulala. Waqokela uYehova, wambiza uSamuel. Wavuka uSamuel, waya ku-Eli, wathi ndilapha ngokuba undibizile. Wathi yena andikubizanga, nyana wam. Buya uyembulala. Ke uSamuel ebengekamazi uYehova, libe lingekajileki kuye ilizwi likaYehova. Verse 8. Waqokela uYehova, wambiza uSamuel okwesithathu. Wavuka weza ku-Eli, wathi kuye ndilapha ngokuba undibizile. Waqonda u-Eli ukuba uYehova umbizile umntwana. Masithandaze, Bawo ingcwele, Thixo wethu onamandla onke, izwi lakho liphilile, linamandla, liyeyisa, lithetha izinto ezingcono kakhulu kunezinto ezithethwa ngabantu. Thixo wethu onamandla onke, linamandla, Thixo wethu onamandla onke, to give us the keys, Baba wethu onamandla onke, to unlock the mysteries of this life. Thixo wethu onamandla onke, your word is able to provide us with answers. We matters as spiritual, social, in fact, in every sphere of our lives, so that we may use its power, Nkulunkulu wethu onamandla onke, to even extinguish, Baba wethu onamandla onke, every flame that seek, Baba wethu onamandla onke, ukukwenza mncinci ezimpilweni zethu. Sincede Nkosi ebusuku ngalo, usakhe, siza kwahlukana, ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ndiyacinga uba sizobabade ngoba it's more incinci lesemona. Apha libali silazile lonke, ibali lomntwana uSamuel. Umntwana uSamuel oyindodana kamama uHana, and futhi esilaziyo kakhulu ibali lokuzalwa kwakhe ukuthi uzalwa after ixesha elide umama uHana esokola ukufumana umntwana. And futhi wade wamcela enkosini. What blesses me the most ngomama uHana into yokubana she did not only ask God for a child, but even before umntana azalwe wenza umnqophiso noThixo of giving the child back to God. And futhi emnikela ukuze akhulele elulungiselelweni lenkosi. Ngoba ndifuna ubamde, let me leave other things ecaleni. Now, apha kungexesha umntwana sesetebhileni elungiselele. iBhayibhile isinika a multiple series in one statement. Okokuqala, there is this child onguSamuel. Often bana xa simjonga is the hope of the church. He is in the temple. And at this time, the Bible says he was between the age of 13 and 14, elungiselela in the house of the Lord. And futhi wayelungiselela, now uqala problem yesibini, phambi kukaEli, iBhayibhile emdefine ngokubana wayesele egugile kakhulu enorhatyazo. Now, then the Bible further isinika another disaster ukuthi le nto yoba utata uEli wayegugile ayongxaki. But eyona ngxaki enkulu yobana ilizwi likaThixo lalinqabile. Futhi nombono ophilileyo wawungekho, ungatyhilekanga. In fact, kwakunganqabanga nje ilizwi likaThixo.
even the prophetic, because ngalamadesha kwakuphila i-prophetic ministry eyayinceda ibandla to foresee izinto, ikhuza ibandla kwizinto eli-comfortable ngazo ebekumele ubana alikho comfortable ngazo. Ngoba xa ibandla where the ministry ye-prophets ingasekhoyo liyafambula, andaba zikhoza zani ndithethayo, lihamba lifaneka ligaxela kwizinto ebelingemele ubana ligaxeleka kuzo. Ibandla where the prophetic ministry is active, andibeke olu hlobo, liyaphila kwi-function yalo of becoming a solution kuzo zonke iingxaki ze-society elikulo. Ngoba ezinye ze-responsibilities zebandla wherever indawo noba liphi kukubana libe liyeza to all the social ills the society elifunyanwa likuzo. But ingxaki apha kuthiwa naloo ministry was not there. Now, kule crisis we find uMntana somewhere. Uthi bendifunda kwenye indawo kuthiwa nolu lungiselelo lwakhe alubekwa ingathi lulungiselelo olunesidima. Ngoba kuthiwa kwenye indawo bendifunda kuyo wayesenza izinto ezi-basic in the house of God. He was not the one who was wayengaqhumisi iziqhumiso in the house of the Lord. Ngoba wayekhona uProfeti Eli owayekhona who was responsible for that. But yena wayethatha isitulo phaa asibeke phaa. Wayethi xa ulityelwe uthwan aze njengomntwana alungiselele. Kanti all along iplan kaThixo inendaba nomntwana uSamueli owenza imisebenzi nje in the house of God. Futhi mhlawumbi kwakukhonza umntu xa ufika kusithiwa hayi ngumntwana lo mthumela ayongoba abantu abakhulu abazayo, kanti icebo likaThixo lokukhupha ibandla kule nyula elikulo lingoSamueli. Number 2, ndiyayithanda ke le part, ibathi yandiphambanisa le. The part le is andithandi ngayicacisa kanjani. Ngokudry, ngokungekho even the sign yokubana uThixo ukhona kule ndawo, umntwana uSamueli was found in the temple. Xa usugoduke ufunde and ufunde iBhayibhile kahle ungancane, ungayifundeli ukutshumayela. Mhlawumbi uthi uzame nezinye iBhayibhile ufunde. Fanele ubana asinikwa ixesha ubana yaqhubekeka for how long le mbalela kule period. Asinikwa ixesha. But ndifuna uzenzela ixesha uba ndiyazasumela ke then therefore. Because apha ayifani nala case yoDaniel. Because of Daniel we are given years. Ukuthi after 40 years, ndiyakhumbula after this prophet, Daniel then stood up, wathanda bana 70 years, 70 years. Then Daniel stood up and said, hayi Thixo, iminyaka yi-70 iphelile ngoku, then release us. Ndiyakhumbula la ndawo. Ngani sandikhumbuza. Let's read. Daniel. Ngoku Daniel athandazayo ejonge etebeleni. Uphakanyiswa kubona bana ixesha lesiprofeto liphelile. Then he rose elubhaqweni. Wangena kwimission yokuthandaza and pleading God for a sign ye-restoration yawo. Phayana we are given time. Kwakuphela iminyaka engama-70. But ndithi apha asinikwa period yobana le mbalela yokusweleka kwelizwi nezwi lesiprofeto ihambe for how long. But kuthiwa yena umntwana uSamueli wayefumaneka etempileni. So mhlawumbi yayi-7 days, mhlawumbi yayi-7 months, mhlawumbi it was 7 years.
and even more. But uyayambalela umntwana uSamuel wayefunyanwa in the right place, which is the house of God. Number 2, xa sewufunda le ncwadi ubhekisa phaa, ufunda into yokubana ngenxa yokusweleka kwelizwi likaThixo, oonyana bakaEli bade benza nemikhuba in the house of God. But kuloyo mesi injalo, umntwana uSamuel wayefumaneka in the right place. In the right place. And futhi efunyanwa engenzi yonke le nto zabanye abantwana, eqonde ngqo ubana ahlale not far from the place of God. Oh, Nkosi yami. Such that naxa inkosi imfuna, when the word xa iministry yakhe was about to start, umntwana uSamuel wafunyanwa esendaweni eright. As a result, zange impose i-calling yakhe. Futhi as inexperienced as he was, God still called him. Andiphinde. Ngoba uThixo akenze nje ngokwenza kwabantu. Aka-operating ngokwe-terms and conditions zabantu. Aka-operate uThixo according to human standards. uThixo kubiza the inexperienced, so that they may not rely on experience yabo, but they rely on uThixo wabo, who is their everything. And futhi uya uThixo apha isimanga kule ndawo yokugqibela, umbiza umntwana uSamuel kuthiwa engazange weva nokuba linjani ilizwi loThixo obuzayo. And we bless God, ngutata Eli, as old as he was, noba wayesele enendawo ngathi akaboni, but he could identify, no, this is not normal. Dala umntana abanyabuya ethi ndiyambiza, but lubizo olwahlukileyo olu akasabizwa ngumntu, but ubizwa nguThixo. Kanti uThixo umbizela a bigger assignment. Umbiza futhi at the age of 13 and 14. Andifuna ujonga ke i-rate yethu ye-age apha endlini, andifuna ukhubekisa abantu endini bandijonge phansi. But at the age of 13 and 14, ndenzela uba ungakhubeki, ndithetha ngale ndithethayo. Into mayi-teenager mflene, but sibona uThixo evizithela i-teenager e-shapeless i-future yayo. In the context yelizwe siphila kulo, but uThixo yena himself wambiza. Futhi what I like about God, as confused as he was, uThixo remained patient with him. Wathathuka esiyakulela ongambizanga, uThixo continued ukumbiza umntwana uSamuel. Wathi utata Eli wamguide, uthi in a nutshell, awubizwa ndim. Xa ephinda ekubiza, ude Thixo sikasiblese ngo-Eli mani. Ndangathethi ngo-Eli, because kwathiwa abantu abadala, but ngabantu who are able ukunaturisha the next generation of young people who are called by God. Mandiphinde ndithi, uThixo makasiphakamise to a position whereby we are able to hear ukuthi no, ewe le ntwana ayantwana yasekhaya, and futhi andihlebenanga nayo, ifike ndilapha, but inento kaThixo le ntwana, so that we may open a door for the ministry of God, so that aphaya khona bale nto athi kodwa ke noba phandle na I made a contribution as little as to open up a door for him ukuthi adine more with God by giving him a chance uyashumayela, but to minister phambi kukaThixo naphambi kwabantu. Thixo asivusele uEli,
abaneliso. Bendithetha kwenye indawo, hayi, zathi niyandifota nofota, xa nothetha kwa ndiyafota, apha xa nothetha kakuhle. Ngona ndixakisa ngoba zase ndiqhoshe letiya. Ndithi, bendithetha kwenye indawo, silungiselela into esiyilungiselelayo. Ndithi xakela ngxankulu into yobana apha xa silungiselela, sithi xa sibeka igama likabhutimeva, uqonda ingafana uba le nto siyithetha kumeva, wena awuyithethi kumeva. Ingase ibe ngcono ibe nguwe lo, ubona wena okumele uba upha, nothi umeva. Yingozi esingenileyo now in the church kwezi ntsuku siphila kuzo. Sisine group of people ababona uba uThixo cannot use anyone but themselves. Ezazathi baxhabile phambi kwentsebenzo nokusebenza kukaThixo. Ingathi ebandleni kunento ethe zinzi, kanti akho nto ithe zinzi, but ingxaki kukho mna. Nawe uBrother Magadi noba ndiyambona ubana no man, ingalo kaThixo iphezu kwakhe, akakwazi uBrother Magadi bephezu kwengalo kaThixo. Ngoba ingalo kaThixo iphezu kwam, nabantwana bam, nabantwana basekhaya. Sengathi singakhula enkosini. Such that we are able to pave a way for other people. Sikwazi futhi nokwanasa nokukhulisa abantu enkosini singenanjongo yakuzuza. There was a time in the history of the church apho kwakuthulekile, apho kwakungekho moya, apho kwakungekho lizwi. And I am certain ukuthi abantu babegula zizifo that ordinarily ukuba lalikhona ilizwi likaThixo ngelo xesha babengamele uba bayagula zizo. Babegila imikhuba where imithetho yenkonzo could not save them from yona. Imikhuba apho when the word of God would have been spoken, there was a time in the history of the church where ibandla lalingenayo foresight, ilihlo lokubona in the future, so that lingathi kuba lisenhlutheni namhlanje libhuqe kanti kukhona iminyaka esixhenxe yendlala ezayo. But even in that moment, God had a provision for the church in a child called Samuel. Eyona nto imnandi ngoSamuel into yokubana nokuba singathethi ngezi building, ngale infrastructure, but uSamuel was found in the right place. Mhlambi uSamuel wayefunyana uba wayekhona igroup. Let me bring it into our context. Even nabantu abayizirhanqi ngabo uSamuel yayengabantu ababene-interest bana ingxolo abayingxolayo ingalifihli ilizwi likaThixo elibiza umntwana uSamuel. I think sikwixesha elinjalo kukhwayethi, mhlawumbi ixesha elifanayo, akho njalo kuyafana, kuthulekile. But umthandazo wethu sengathi we may be found in the right place. We may associate ourselves nabantu abaright, abangxolo yabo engazuvalela ubana sikuve ukuthi ubizo uThixo asibiza ngalo. Ngoba uThixo lo uyabiza. Bazalwane. In every generation, uThixo une-provision. In every generation, uThixo unabantu bakhe. In every generation, uThixo uyabiza. Uzuphike noba ndikho, asikho isizukulwana esiphilayo emhlabeni uThixo engena-provision for sona. Nakwalethu ithuba, uThixo une-provision. uThixo is calling. uThixo is calling. uThixo une-provision. But sengathi when he calls, we may be found in the right place. When the Lord calls, even our company, that's the company.
sigade nabantu esihamba nabo, nabantu esincokola nabo, nabantu esiba-enjoyayo. Sathi singaba-enjoya sibathanda abantu, but sigade bana bangade bakhule ukuthi such that babe yishado esitha ukubana sive sibone intethiso kaThixo. God is calling us. Uthixo uyasibiza. Yeah, Uthixo uyasibiza. I think let me put this disclaimer. Until the I'm not the Amos. I think I'm not in that level. But God is calling us. Uthixo uyasibiza. But imposhness will matter. Imposhness will give us imposition to respond to God. Get it right. Nabantu esizihangqe nabo, abantu esi-around bona banerole eziyi-2 bangayicima. Athi hayi kaloku mzaya, not wena uThixo akakulalisi ebusuku, not wena. But another group, the good one, will say, man of God, thandaza, ngoba simbana uThixo uyakubiza, but go and pray more, so that azoyityhibala yintoni le athanda ukuba uyenze. Ngoba uThixo akambizi umntu engenanto athanda ukuba yenze. Remember uSawule emathafeni aseDamasco, when uThixo appeared to him, wavela kuye enento afuna ukuba yenze. And futhi bendihleka last week lento, when uThixo emthumela kuHananiya, uHananiya kwenye level ukani, no, you uSawule lo uguqisa ngaphesheya bebulala bakhona abakhonzi bakho, uza kum ndimenzele ukuthi ulate. Sisitsha Thixo makasincede man. Kukhona i-turning point esizawufikelela kuyo sinibandla. I'm talking about the church in general, not ASEMSO. I didn't get being, but the church in general. But abantu who are going to turn with us in that point, ngabantu who spend time with God, more especially in their private space, more than in public. Abantu who are going to not only to witness by bone, but who are going to be part of the turning point of this church, ngabantu abanethuba abalichitha noThixo emfihlakalweni than in public. Bathandekayo, kukho loo nto mandizayo, but and futhi akazu kule case kaSamuel ne-age mhlawumbe yayizumetharisha ukuthi how long you have been saved. Kukula turning point, even that age yobana usindiswe nini, it may not matter. Seba ungabibhoda bana usindiswe nini ubani, because even the age matter. Ingangamlandawo pha. Mhlawumbe le age yakho yobudala physical ingangamla space pha, ngoba uThixo akenzi njengokwenza ngabantu. Makasincede ubawo man, like Samuel. Xa sesithetha ngoSamuel, waveke ukhula. He is one of the great prophets and priests in the house of God. Wabizwa at the age of 40. And when xa uThixo emfuna, wamfumana endaweni right. Xa uThixo wayembizwe erhaqwe ngabantu abaright, abangazange babe namona kuba uThixo embiza, but who guided him to unlock the ministry uThixo ayibeke kuyo. God bless you.